Aber ich freue mich schon. Ne, gar kein Symptom gehabt, okay. Alter, die hat einfach das Gesicht, die ist kein Gesicht, die Frau dort. Oh. What's up? Call the Sweet. What's up, Sweet? What you want? This mama. Der Carl sieht einfach so komisch aus, Alter. Ey. Er sieht einfach so komisch aus. Ja, ich weiß nicht, wie ich es soll finden, Mann. Show us your hand. Stop. Get down on your knees. Also es ist sicher besser von der Grafik, da müssen wir nicht darüber diskutieren. Aber ich weiß nicht, wie ich es soll finden. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Der Carl sieht einfach so komisch aus, vor allem sein Hals sieht so komisch aus. Nur mal der Bückel drin, den er hat dort. Oh my God. Boy, Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. Es sieht schon besser, also Bäume und so sind krass umgesetzt. Die Bäume sind echt gut gemacht. So what else you got shaking, Carl? Ja, ein bisschen laggy ist es. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This Ballas country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is car 58. See you around like a donut, Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See, Hernandez, that Oh shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the Ballas won't give a shit. So, okay, also man sieht, die Map sieht ein bisschen anders aus unten. Okay. Okay, Säckler, du hast jetzt wirklich auch... Oh! Säckler, du hast jetzt wirklich auch wie bei GTA. Gumpen. Kann er in die Deckung gehen? Nein. Wie tust du ducken? Ja, mit C ist das damals gewesen, hä? Okay, das ist noch gleich. Gut, also. Okay, der geht jetzt einfach immer Vollgas, wenn das Velo tramp ist, hä? Wow. Alter. Ich glaube, ich nehme schnell kurz auf 60 FPS runter. Weil sonst habe ich immer wieder so Rucklerlichte drin, weil es immer wieder auf 120 Uhr gehen. Oh, wie Gumpi? Ah, da Gumpi, okay. Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything. Ah, es ist verdammt strange, so das Game zu spielen, irgendwie. Keine Ahnung, was ich soll davon halten. Oh Gott! Oh Gott, wie das ausgesehen hat jetzt. Aber es ist krass, wie jetzt alles so ein bisschen Gesichter bekommen hat. Also, jetzt gerade hier auf dem Bild von seiner Mutter da. Die haben wirklich auch Gesichter und sind einfach nur so schmierige Bilder. Moms are Picked the wrong house, fool! Er hat sogar einen Bart. Der You picked CJ. the wrong house, fool! Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. Es ist einfach eine Legende Game, egal welche Grafik. Ja, true. What's up? True! Hey, baby. Aber Okay, man? Nah, man. Ich weiß nicht, wie ich es soll finden. Ich weiß wirklich nicht, wie ich es soll finden. Mal I schauen. don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Es sieht schon sehr speziell Like it says aus. in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh. Ich muss dann, wenn wir es ist, mal ein bisschen rumlaufen, so im freien Modus. Right now, we got Also mal da das Haus ein bisschen abchecken und so ein bisschen die Textur abchecken. CJ sieht einfach so komisch aus, weil er einfach so jetzt wirklich auch ein bisschen das Gesicht hat. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. Also die Weitsicht ist natürlich geil. Wie jetzt einfach die Hochhäuser dort siehst. Ich glaube, das hast du in der Originalfassung schon nicht mehr gesehen, weil es dort damals schon, ja, so ein bisschen verschmiert war oder einfach, weiss nicht was. Die Darstellungsdistanz nicht so wie war. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Cece. The hell you are, girl. You ain't messing Kerl with sieht so that komisch aus. Ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlife. women. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. as he treat her right, disrespect you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet Oh shit. Here we asshole. go again. This shit's real. Rockstar hat schon lange Fortsetzung müssen machen von San Andreas. GTA 5 hat meiner Meinung nach 80% nichts zu tun gehabt mit San Andreas. Ja, also GTA 5 und auch San Andreas, die spielen ja in zwei verschiedenen Rockstar-Universen. Also die haben keinen Zusammenhang. Devil over there. Weil da gibt es ja auch keine irgendwie, wie heißt das in GTA 5? Familias oder Familie oder so etwas heißt das jetzt so eine Gang. Die gibt es ja da eigentlich nicht. Es gibt nur eine kleine Anspielung drauf einisch. Und das Umgekehrte auch ja in GTA 5. Also dort wird ja eigentlich schon schnell kurz ein bisschen Grove Street angesprochen. Aber sie existiert eigentlich gar nicht. Aber die zwei Games haben gar nichts miteinander zu tun. Drive-by, incoming. Ja, wie habt ihr die Waffe? Wie haben die die Waffe gehabt? Oh mein Gott. We gotta get back to the Der hat die Waffe einfach so gegen runter gehabt, der hat gar nicht richtig geschossen. Geil. Follow my lead. Da, also die erste Mission, Klassiker. Takes you back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back round here, man. How it get so bad? I thought this was fair. Alter, was ist mit meinem Körper? Alter, was ist mit meinem Körper los? Schau mal, mein Ranzen. Alter. Irgendwie habe ich das Gefühl, das Game ist ein bisschen verbuggt noch. Kann das sein? Wow. Alter, ich nehme noch ab da. Ja, fetzen sie ab dort. Geil, sicher. Es würde mich wundern, ob sie die Fahrphysik noch ein bisschen verbessert haben oder gar nicht. Move it, CJ. Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Ah, der Platte. Keep up, motherfucker. Der Rider. Keep up, motherfucker. Just alive. Alter, aber der Ranzen vom CJ sieht hure. Alter, der Big Smoke macht einen hure komischen Buckel. Why you bother coming back? Schau mal, im CJ sein Bauch. Das sieht so scheiße aus. Oh, ich drücke immer auf, oh, die Funken, holy shit. Da kommen wir mal. Pff, wahrscheinlich nicht viel mehr als andere Anfallen, ganz ehrlich. Ich denke, GTA 6, da wird schon noch eine Weile gehen, bis da etwas kommt. Oder? Ich kann mich keinem nicht bewegen. So. Also ich denke, GTA 6 wird etwa 4 Jahre rauskommen. Plus, minus. Ja, jetzt kommen die schon wieder. Aber wo und was genau passiert und so, schwierig zu sagen. Also ich könnte mir schon vorstellen, dass die Gerüchte stimmen, dass es irgendwie in Miami oder so wird spielen. Oder Vice City eigentlich. Also es wäre auch geil. Weil Vice City ist eigentlich eine coole Stadt, muss man wirklich sagen. Aber ja, mal schauen. Viel weiß man ja nicht und was sie gesagt haben und was könnte sein und wie es wird sein. Das ist ja alles immer eigentlich, hat die bis jetzt hier gross gestimmt, muss man sagen. I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't Mal schauen, ob sie auch neue NPCs eingebaut haben. Gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Alter, schau mal seinen Arm an vom CJ, sieht hure krüppelig aus. Yourself some colors, fool. And a haircut. Hoffentlich tun sie so noch ein bisschen patchen, man. Das sieht schon recht strange aus teilweise. Haben wir gelesen, dass es ein Remake wird oder so? Was für ein Remake? Also von was? Weil das, was wir jetzt hier haben, also das, was jetzt heute rauskommt, ist eigentlich, ja, remastered eigentlich. Es geht los, Freischaltung. So, jetzt können wir mal alles ein bisschen genauer anschauen hier. Okay, da fliegen sogar Flüge rum. Ja, es sieht grafisch, für das, wenn man im Hinterkopf behalten, hey, das Game ist 2004, glaube ich, rausgekommen. Es sieht wirklich nicht schlecht aus, muss ich wirklich sagen, aber mal schauen. Fluffies, okay. Ich find's aber geil, dass man jetzt so die ganzen Texturen kann lesen kann. Das ist ein CJ. Oh Gott, das Gesicht, das er auch immer macht. Was haben wir da? Los Santos, ist auch Los Santos. Sollte ich mal schauen, es hat ja immer so ein Katzenbild gegeben. Das war da innen gewesen. Ja, sieht ein bisschen besser aus, aber es sieht wahrscheinlich echt scheiße aus, muss ich sagen. Oh, okay. Okay. Da boxt man. Jetzt habe ich Fotoapparat. Ah, jetzt kann ich alles ein bisschen besser untersuchen, das ist schon gut. He? OG Loc. Okay. Das ist ja eigentlich im Knast. Wie hat er so etwas können veröffentlichen? Steht da etwas? Kann man das lesen? Krass. Finde ich aber schon noch heftig, dass man jetzt so Zeug kann lesen eigentlich. Da kommt man ja nicht rein, hä? Hure alles unter die Lupe nehmen da innen. Okay. Ich wundere, ob es irgendwie so eine Anspielung hat auf irgendetwas anderes noch, halt so auf, keine Ahnung, Mann. Von Vice City vielleicht oder so, oder irgendetwas Neues hinzugekommen ist. Hello? Hey, thought I explained some shit. Sweet, hey. Sweet, hey. Hey man, what you want? Immerhin hat es den Originalsound drin. Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love. Hey, look, der Ryder hat sogar Augen. For sure, my nigga, my bad. What's cracking? Sonst ist immer Hey man, what you strapped for? seine Sonnenbrille hat schon immer einen geklebt. Just pay no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the Landas, der Lando. street. You down? Alles klar. I'm always down. Let's go, bitch. Hey, Let's show go, me how they bitch. drive on the East Coast, homie. So, jetzt mal Auto fahren das erste Mal. Gibt's echt eine Ego-Perspektive? Nein. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years Ah, dort ist ein Radiosender. ago. I left that old fool in my head. Okay. I think I get cut up. Whatever. You got 5 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. Es fährt sich immer noch genau gleich beschissen wie dazumal schon. I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. Morgen nicht live wegen Quali. Mir geht's danke dir. Morgen bin ich schon auch live, aber heute ist schon eben das neue GTA rausgekommen. Also GTA San Andreas und GTA San Andreas ist eben so das Spiel, das ich früher, als ich klein war, sehr oft gespielt habe, praktisch immer nur gespielt habe. Und ja, darum habe ich gedacht, so jetzt, wo heute der Release ist, ich muss es einfach gerade spielen. Alter, der sieht auch komplett anders aus jetzt. Crazy. Also, sie haben es nicht schlecht gemacht. Geil, man, sogar die Spiegelung, aber das ist, glaube ich, schon auch gewesen. Das haben sie übernommen von der 10-jährigen University. Wie viel haben wir? 350. Was nehmen wir für eine Frise? Kurze Bürste, nehmen wir die. Was hat sich jetzt geändert? Scheißegal. Und ja, sonst mir geht's gut. Merci vielmals. Also, recht gehypt auf das Game jetzt da. Also eigentlich ist ja noch GTA 3 dabei und auch GTA Vice City. Aber San Andreas ist ja das, was ich immer gespielt habe früher. Told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean. Zigarette hat einfach immer noch nicht richtig im Maul und dann haben sie einfach auch noch nicht im Remake hergebracht. I want to get us something to eat. Er nimmt es da über den Hals hinein. Then I'm gonna take care of business. Warte mal schnell. No fucking way, da haben sie nicht gemacht. Seht ihr das? Ey, das ist aber nicht bei allen so, oder? Warte mal schnell. Oh Gott, ey. Oh mein Gott, ey. Oh. Ey, wo bist du für einen? Den habe ich auch noch nie gesehen. Ja, das sind so ein bisschen neue. Da ist auch ein neues Skin, der hat es früher nicht gegeben. Der ist eigentlich ein orangiger Pulli. Hey, sogar dem seine Dings gewackelt. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ey. Oh, Scheiße, ey. Ah, da gibt's auch noch in Orange. Ja, sieht nicht schlecht aus da drinnen. Das kann man auch hier alles lesen und so. Schau mal, das ganze Menü kann man lesen. Ey, holy shit. Geil. Also, so habe ich das Game früher gesehen, muss ich wirklich sagen. Als ich das gespielt habe, so habe ich das gesehen, gefühlt. Hast du zufällig Spider-Man Miles Morales gespielt? Weil ich wollte es mir holen, bräuchte aber noch ein bisschen Feedback. Ich habe es selber nicht gespielt, aber ein Kollege von mir hat es gespielt. Und er hat gesagt, er findet es nicht schlecht, allerdings hat er den ersten Spider-Man-Teil besser gefunden. Er hat beide gespielt gehabt. Es gibt ja zwei. Habe ich gemeint gehabt. Er hat gemeint, er hat den ersten Teil besser gefunden. Nice and cheesy does it. Enjoy your meal, sir. Er hat einfach einen Schnauz. Have a nice cheesy day. Have a nice cheesy day. Jetzt bin ich sicher gerade fetter ein bisschen. Weil ich jetzt gerade so viele Pizzas reingedrückt habe. Wow, Pizza hat ja mal wieder Lust, aber heute gibt's Give up the Fondue. money. This a raid. Ryder, not this again. Alter, im Ryder seine Haare, beziehungsweise hinten sein Kopf. Small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster, straight Buster. Oh shit, run. Also er hat mir einfach, Mr. Parlor's no pushover. er hat mir erzählt, du hast einfach ein bisschen mehr so Gadgets und so mit Möglichkeiten, wo du beim ersten Teil nicht hast. Und er hat jetzt das eher gefühlt gehabt. So die Gadgets und so, wenn du das nicht hast. Aber das ist natürlich Geschmackssache, gell? Aber ich selber kann es eben nicht beurteilen, weil es nie. Ich bin eben leider nicht so Spider-Man, Marvel und so Zeug bin ich gar nicht Fan. Ich feiere auch die Filme gar nicht. Und ja, darum bin ich ein bisschen eine falsche Ansprechperson für das. Alter, das Gangmitglied habe ich auch noch nie gesehen. Geil, es gibt auch andere Gangmitglieder. Juli, ey. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Da, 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 da. Okay. Die hat einfach eine Brille an. You got heart, huh? Ah, okay, so kannst du anvisieren. Hey, if you don't need it Oh! no more, Mein Gott. Das Cash ist hure gross. Die hure viel Geld dabei gehabt. Come on, fat boy. Watch out, fool. Hast du schon eine Prediction für ein GP am Wochenende? Nein, da muss ich noch morgen tue ich noch machen dann. What you think you Weil heute habe ich keine Zeit gehabt. Aber, Don't mean shit around here. Come on, man. Give me also ich denke, Red Bull werden sicher stark sein. Ich denke, es wird wieder Verstappen gewinnen. The Johnson brothers is rolling Und dann kommt Perez. Ich denke, wird Doppelsieg für Red Bull dieses Wochenende. Start with our own Ich glaube, Perez wird auch recht stark sein in Sao Paulo. I'll take the whole hood back. You already spreading out fat. Und dann wahrscheinlich Hamilton, nehme ich jetzt mal an. Hey, wait. Also fürs Podium tendieren wir eher so. Brother, huh? Also ich denke jetzt auch, wenn Verstappen in Brasilien gewinnt, dann ist er ziemlich sicher Weltmeister. Also es müsste viel schief gehen, dass es nicht mehr wird dann. Watch for those rollers as I tag this up. Haben sie die Zahl geändert. Ins Graffiti draufkommt. There's another two Baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running. Am I invisible? Okay. Ja, jetzt werde ich mal etwas schauen. Das ist früher immer gegangen. Geht das echt immer noch? Wo ist es? Geht's nicht mehr? Ah, es geht nicht mehr. Okay, haben sie es gefixt. Die Animationen sind teilweise recht zackig, ey. Come on, let's cruise in the Baller territory. Ja, aber ich habe gemeint, es war Miami gewesen, nicht Los Angeles. Aber ich habe schon etwas mitbekommen. Zwei Flugzeuge, ja, mit Fahrzeugteilen, aber ich weiß nicht, für welches Auto. Plus Williams hat schon bekannt gegeben, dass sie an der Abu Dhabi Testtag nach der Saison nicht weit, also mitmachen. Wahrscheinlich zum Geld sparen. Das habe ich auch noch mitbekommen. Der war früher viel dicker gewesen, der Skin. Der hat es früher gar nicht gegeben, der rechts. Das ist so crazy, wie die aussehen. What the Hä? Don't blame me, blame yourself. Alter, die Hupe war schon laut gewesen. Ich muss auch noch schnell kurz Sound wieder lauter machen, aber da ingame Sound ein bisschen leislicher machen. Na gut, Musik mache ich eh ganz leise, weil eigentlich möchte ich die Videos On the East Coast, it was time to go home. Eigentlich kann ich eben die Videos aufladen auf YouTube dann, also die VODs. Mal schauen, wie ich das mache. So. Hätte ich gedacht, Williams hat durch Latifi und so wieder viel Geld zur Verfügung. Ja. Er bringt schon recht viel Kohle mit, aber so viel Geld auch wieder nicht. Get us back to the hood. Schlussendlich hast du ja gleich das Budget gehabt, weißt du, das du musst einhalten. Da bringt er auch einen Fahrer nicht, der viel Geld dabei hat. Also Budget Cap kann auch wirklich für junge Talente kann es wirklich ein Segen sein, weil sie müssen nicht viel Geld mitbringen, dass sie gleich können in ein Formel 1 Team kommen. Weil schlussendlich kann es dann auch heißen, mal, ja hey, scheiß auf einen, der viel Geld hat, was bringt uns das, wenn wir ja eh Budget Cap haben? Wir nehmen einfach den, der Talent hat, und haben mehr Hey, davon. get yourself a beer or something. Oder mehr Erfolg vielleicht schlussendlich. I'll catch up with you. Ist das bei der. Ah, jetzt sehe ich es nicht mehr. Ist das bei der auch so? Nein, ihre Oberweite gewackelt nicht so. Aber die da ist crazy. Jetzt kommt sie schon wieder. That look ain't working, baby. No wonder you ain't got a man, bitch. Bitch! Run this. Hey! I know I'm Hey, hey, das ist mein Auto! Break yourself, little man. Hey, I'm sorry. Hey, ain't this fun? Da. Spasti, Alter, mein Auto. Lucifer, get clear. Oha, ich sag gerade alle her, hä? No way, man. Du. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Ah, the bitch. Oh, the bitch. What the hell you want? Geil. Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just a bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. Ja, du. Ich sage mal, wenn der Otmar Szafnauer geht, dann ist es so. Ich bei Alpine wird er auch viel Erfolg haben. Ich würde ihn auch sogar sehen bei Alpine, muss ich ganz ehrlich sagen. Hey, you gotta keep it real, man. Also ich finde es nicht schlimm, wenn er so Nobody würde give a shit gehen. about the hood. I do. All they do Frage is ist eher, wer stay there and kommt. ruin the place. No crack ever made a gang tight. I don't know, man. What's up, y'all? What's up, CJ? What's crack? Jetzt sind wir einfach dicker ein bisschen. You can't knock a homie's hustle, Sweet. Them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they down with is money. Sweet sieht so CJ, komisch go down aus. there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it. We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days. Yeah, you right. So you and Ryder gonna handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing. You're naive, my friend. We gotta keep our focus. We need some backup. You seen Beat Up? Nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side. Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now. Hey, Beat Up is only a couple of blocks Mann, away. irgendwie, es sieht einfach so strange aus, das Game. Also irgendwie finde ich es easy, aber auf der anderen Seite finde ich irgendwie so ein bisschen strange, weil es einfach so anders Try to get ist. any of these crackheads to help you out. No wonder the families ain't up on it. Also da, so die Optik da. Alter, die Füße, Hure, es sieht so gut aus. Ist das da vorne der Mount Chiliad? Yeah, just get Der Berg da vorne. For sure. Sieht nicht der von Los Santos her, oder was? Das kann ja nicht sein. Das ist doch nicht Mount Chiliad, oder? Warte mal. Mal, das ist der Mount Chiliad. What the fuck? Alter, so eine Weitsicht hat man in dem Game. Okay, crazy. Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Open up! Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga? Hauptsache das Rockstar-Logo auf seiner Jacke hochauflösend. You'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back. Big Bear, come check this fool. Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie? Alter, was ist das für ein riesen Telefon? Neben seinem Bett. Neben dem WC. Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Oh, vielleicht sieht man es nochmal. Alter, das Telefon ist hure gross gewesen. Toilet spot. Oh, no, man. Man. Beer, come on. Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around. Stay the fuck from round here, punk. Hey, nigga, fuck you. Nicht so die feine Sprache in dem Game. Ja, das Game ist aber auch ab 18. Mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance. Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off. Look like Und ich habe das mit 10 gespielt oder so. Das erste Let's Mal. just cruise through the hood and find somebody to sell it. Mein Vater hat mal gesagt, ich soll es kaufen, weil es heisst ja Grand Theft Auto. Es geht ja um Autos in dem Game. Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies. Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got. Oh, man. Gehen hure schnell drauf. Crazy. Man, I know this cat. He a punk used to run with a Front Yard Baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out. Hey, ain't that Juckt da Front Yard eh Talk? niemand ab, wie alt die Man, are you Spiele a sind. buster? Ja. Nah, I'm down, homie. Wobei es gibt ein paar Games, wo es von Vorteil wäre. I, Mann. Who you think you touching, homeboy? Man, we on a serious mission now. Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know Ballers are pussies. Oder bitte, wenn Blutflecken in dem Game fast besser aufgelöst sind als in GTA 5. Hey, man, you can smell a crack den a mile away. Yeah, A let's mile shoot through away. and introduce ourselves. Ich habe keine Waffe, weißt du? Einmal einen Baseballschläger. Good afternoon, Baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage. Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down. Ninja these motherfuckers. Fuck them Grove Street Bulls. Au. Da haben wir eins gelangt. Wow, durch die Wand durch, habe ich nicht geschlagen. Take that, huh, motherfucker? What you mean? So. Trust me, I don't give a shit. Now Ballers know Grove Street families on their way back Ja, so up. COD und so, teilweise. And what's more, you ain't run Das ist schon von Vorteil. Also vor allem in den Online-Lobbys. Oh man, they gonna Die wär's schon recht schön, hättest du manchmal jetzt so kleine Kinder drin, But now, it's just bastards. die dir ins Headset reinschreien und du taub wärst. Aber es ist halt schon so, dass die kleinen Kinder eben den Eltern das Geld aus der Tasche ziehen und die Spielentwickler dann natürlich den Kindern das Geld aus der Tasche ziehen. Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure though. Later, homie. Later, homie. Nice! Schauen wir mal die Typen hier an. Die haben alle so. Also, ein paar haben einen Chapper an, ein paar haben zum Beispiel auch Brille an. Also, es ist immer ein bisschen verschieden. Trikot hat auch andere Nummern teilweise, nicht nur eine. Also, ich finde es geil, Alter, die Brille, die du hast, steht dir gar nicht. Tell it to your daddy, bitch. I try to be a good person. What? Alter, die Waffe! Don't hit me, I might cry. Ah, sorry. Also, die haben müssen gescheit Let me show schlagen. you this. Alter, wie habt ihr? Irgendwie dunkt es mir, die Waffe so leicht schräg. I'll break your neck, punk. Look at this beef. Okay. Ah, Sieht thanks ein bisschen for the komisch money. aus. Drive This ain't through. what you riding. Respect has to be earned, Sweet, just like money. So what you saying? You don't respect me? What I'm saying is, Speak up, nigga. I'm hungry. Ah, man, shit. Hey, what's Man going cannot on? Live on bread alone. I know. I tried that shit. Wieso ist der Sweet so emotionslos? Der hat einfach jetzt die ganze Zeit den gleichen Gesichtsausdruck Yeah, I Man, gehabt. what could you eat. Fools trying to eat? That's What about wrong. some tacos? Tacos again? Hell no. Chicken, man. No Man, I discussion. don't want no chicken. Okay, also das Game hat recht viel Bugs noch Oh, you drin. drive. Smoke look like he gonna pass Man, out. you stink. Yeah? Well, you look like an asshole, so we eat. Aber du kannst irgendwie mit anderen Leuten ein bisschen interagieren. Das ist früher nicht so gewesen, habe ich gemeint. Talk about it. We all gotta talk Und jetzt siehst du auch, wo du musst durchfahren musst. Jetzt der Waypoint auch wirklich so wie, You know what people are like. So wie bei einem Navi eigentlich. But won't say a word. Too damn scared. Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away. I have two number nines, a number nine large, Carl, what do you want? a number You gotta eat to keep six your strength up, extra man. dip. Hey, I'll take a number 9. Fat boy. Give me a number 9 just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, One with cheese and a large soda. Geil. Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine. I know, CJ, I know. I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she Aber auch geil, wie sie es innen ein bisschen aufgelöst haben, jetzt mit den Sitzen, das sieht schon gut aus. Also das Lenkrad ist rund und nicht so eckig. Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools. I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can. Oh, shit. Trash can bitch. Pass me my food. Hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx. Shit, them motherfuckers headed to the hood. Drive by. Let's roll. Kann ich jetzt auch schiessen? Nicht, hä? Alter, die Funken, die es schlägt. Geil. I'll shoot 'em when I'm done eating. Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go. I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole. Oh, da brennt schon der Wagen. Oh, das geht hure schnell. Smoke, stop stuffing your face and start Oha. popping them Ballers. I'm trying to enjoy my food. Krass. Alter, also die Lichteffekte sind heftig. Oh, sorry, Lady. Serious shit. Yeah, man, those Baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove. All right, I'm on it. Oh, man. Thanks, homie. Food filled a hole. You chubby motherfucker. Next time you better start blast or I'ma blast you myself. Smoke, you wide, man. I mean, wide. And that's why you love me, baby. That's one up for the Grove. Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer? Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride. All right, Smoke, let's go. See y'all later. Wie sind wir weglaufen so langsam? Who was with you back there, Smoke? Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie. What? Nothing, nothing. Just some poetry I read. Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie. So, also, dann müssen wir den Smokey-O wieder zurückfahren. Dann gehen wir wieder zum Sweet hinterher, zu der nächsten Mission. So. Ja, es ist so klar gewesen. Yeah. Hey, CJ, it's Sweet. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. I'm scoping out. Ah, jetzt können wir in den Gym gehen, oder? Da machen wir doch nachher gerade mal schnell. Handelssymbol auf dem Radar und okay. Okay. So, aber jetzt zuerst haben wir geschaut oben eine Waffe. Er kommt automatisch, wenn du sprinten tust über gewisse Hindernisse, aber irgendwie auch nicht immer. Aber Basketball spielen kannst du auch noch. Yeah! Woo! Scheiße. Fehlwurf. Fuck. Darf ich da auch? Ha! Ich guck von so näher. Ja, es sind beide Autos despawned. Chillig. Dann sollte ich irgendwo das Velo stehen, wieso nicht? Nein, okay, also gehen wir auch schon da vorne. Und schauen, ob das immer noch so ist, dass jetzt hier ein Auto parkiert, wenn du hierher säckelst. Das sollte eigentlich geradeaus eins parkieren. Du? Nicht. Du auch nicht. In dem Fall ist das nicht mehr so. Get a vehicle up now. Huch. Ah, I want to immigrate from here. Wow! Alter. Get out my car. Ah, you real kind. Der Siech, ey. Ja, wir wollen umfahren noch. Watch the uppercut. Keep your fists Ja, sieht geil aus da drin. Jetzt können wir da gut trainieren. Hey, ich weiß nicht, mehr Hand immer gemacht. Ah, jetzt muss ich glaube ich immer A und D drücken, oder? Ah nein, das ist jetzt so wie beim Dings gemacht. Wie auf dem Handy, auf der Mobile-Variante. Also eigentlich musst du die ganze D drücken. Jetzt werden wir schnell fetzen. Come on, I can take it. You won't lay a glove on me. Alter, aber der Sidecheck sieht so komisch aus. Seine Hose und alles, ey. Only one of us walking away from this. Du kannst auch kurz fetzen werden da und dann nachher ist gut. Watch what I'm doing. Watch your opponent. Know his moves. Use your jab to get the range. Think you can take me, huh? Schon ein Viertel. Ach, das haben sie immer noch drin. Scheiß Limite. Aber jetzt haben sie so. Hä, sind die Pneu auch da gewesen? Ich glaub's nicht. So, und jetzt sind wir noch so relativ schlank. Jetzt kommen wir raus und sind wir fetzen. Jetzt sind wir einfach ein bisschen breiter geworden. Ah, LOL, das hat sie einfach gemacht. What? Crazy, da haben sie einfach so übernommen. Aber wo kann ich denn Dings anschauen? Meine Stats? Ah, da. Okay. Also bis jetzt muss ich wirklich sagen, ich bin so ein bisschen, ja, wie soll ich sagen? Also es gibt so ein paar Sachen, wo ich muss sagen, so hätte man auch ein bisschen besser machen können. Gerade so Gesichter und auch so CJ sein Hals. Also, irgendwie, also eigentlich hätte man so in seinen Skin komplett neu modellieren nochmal. Und es gibt aber andere Sachen, die wirklich gut aussehen, muss ich wirklich sagen. Give me 15, motherfucker. Also so gerade die Details, wo etwas drauf steht und so, ist echt krass. Hey, what's up? What's up, man? Who winning? Who you think, huh? Me? That does it. That's game null and void, motherfuckers. So, what kind of guns we working with now? One times came through, raided the spot. We ain't got shit now. Well, what you gonna do if the ballers roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett? Emmett? Shit, gangsters So, alles in Hals, Mags, hure komisch. AKs and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit. Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us. Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man. Nigga, shake him up again. Also die Emmet-Missionen. Aber was ich wirklich geil finde, ist auch, dass sie verschiedene Skins eingebaut haben, die es vorher nicht gegeben hat. Also es gibt schon noch viele die gleichen Skins, aber es ist eher seltener, dass du die gleichen Skins triffst. That's the way of the world. Das finde ich noch geil gemacht. Yeah, but you know you gotta keep it real. I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top. That's my man right there, you know what I'm saying? Hey! Who shot at me? What you kids want? Hey, Pops, hey, what's happening? Aren't you Beverly Johnson's boy? That's right. Brian, say, ain't you dead? Nah, Emmett, the other one, Carl. I'm sorry about Beverly. That's why we here, sir. We want to get the people who did it. Well, you come to the right place. Try anything you like, boy. Man, look at this old shit. Alter, was ist in Big Smoke sein Maul los Die, gewesen? little glass baller fool. Okay. Oh, Beverly be so proud of you, boy. Okay. Ja, das ist immer noch sehr ähnlich, Alter, Shit, I'm the best wie there ever in was. GTA San Andreas schon. Yeah, that's real Welcome Grove to America. Street style now. Cap your ass and your ass. Die Flasche auch immer aufspicken. Ice cold, baby. I knew I was the chosen one. Oh, man. Check Special out Special Agent. Agent Big Smoke. Special Agent Big Smoke. Oh, you're making me so proud of you. Also die Explosionen sehen echt You're gut a aus. killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Grad vom Schaffe Halbshow und Still Life Perfect Castle Cheers Hi Guys. I'll see you round, Emmett. I'm 100% Magic behind Card, you, merci boy. vielmals für 100 But Bits. remember Alles this, klar. You didn't get 'em from me. And remember this. Es geht. Emmett is the place for guns. I've always got high quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years. Crazy old fool. Hey, let Crazy you drive, old man. fool. I seen newer cannons than this strap in the museum. Ja, auch tipptopp, merci vielmals. I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby. So weit, so gut. What's going Wow. on, man? Shit seems pretty fucked up. People have to open their eyes and their hearts, CJ. What are you talking about? I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. Also vom Spielprinzip her ist es immer noch eigentlich wirklich gleich wie das Original. Was ich CJ, I see you around. Later, Smoke. Speak. I thought you was representing. What? Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again. Already told you I am. Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood. Alright, man. My bad. I just ain't got around to it yet. There's a Beco around the corner from the gym in Gatton. Warte, Go sag's get yourself grad. some greens. So. Also, was ich schon mal geil finde, ist, dass wirklich, es gibt verschiedene NPC-Skins, also es gibt zwar viele, die ähnlich aussehen, aber sie haben so ein bisschen andere Farben an, aber es ist gleich geil gemacht, dass du nicht immer den gleichen Skin von dir hast irgendwie. Von der Steuerung her ist es eigentlich wirklich sehr, sehr gleich, eben wie es das Original dazumal schon war. Was ich krass finde, ist eben so, die Schriften und so sind brutal auflösend. Was mir aber nicht so gefällt, ist so, wie der CJ aussieht. Also, der ist ein bisschen ein komischer Hals, auch die anderen Grove Street Gang Members haben auch ein bisschen komische Hälser manchmal. Du kannst jetzt auch hier neu, ist so ein Waffenrad, habe ich gerade vorhin herausgefunden. Und ja, also an und für sich oder so grundsätzlich ist es nicht schlecht. Aber jetzt eben zwischen die hier vorne, das sind zwei verschiedene Skins, die hat es noch nie so gegeben. Entweder haben sie manchmal noch einen Hut an, manchmal haben sie nur eine Kappe an. Aber sonst, haben sie einen Hut an oder Kappe ist das Gleiche, eine Brille meine ich noch. Aber sonst ist es wirklich eigentlich, muss ich sagen, nicht schlecht. Vor allem eben halt so all die Skins, wo. Da steht irgendetwas im Weg. Jetzt komme ich durch. Vorher bin ich nicht durchgekommen, jetzt komme ich durch. Nein, da komme ich wieder nicht durch. Hä? Komisch. Das Lustige ist halt einfach so wirklich all die Leute, die vorher keine Gesichter hatten oder nur so ein verschmiertes Gesicht, weil es nicht anders gegangen ist früher. Die haben jetzt wirklich auch ein Gesicht. Das ist schon noch geil gemacht. So. Also, grünes Hemd. Okay, hure Luxi. Was ist das? Sieht scheiße aus. Wie viel hat es gekostet? 60 Stutz hat es gekostet. Also nicht nur San Andreas, auch Vice City ist ja noch drin und GTA 3. Ich komme jetzt mal dazu, GTA 3 zu spielen, habe ich noch nie gespielt. Amamos Ventura Canal. Grüner Hoodie. Lecken wir den oder kaufen wir den. Das ist so der Basic, der kauft sich fast jeder. Und dann kommt der Chaos-Mod. Always a pleasure, sir. Ja. Hoffentlich noch nicht so bald. My boyfriend's Click Carifa. Die Hose erkennst du sogar gar nicht. Ah, das ist so Camouflage gewesen. Graue Hose. Ah, das ist so der Basic da. Hä? Also man muss sagen, für das, dass wirklich, eben, wenn man es im Hinterkopf behaltet, das Game ist von 2004 und es basiert auf dem, was sie aufgebaut haben, dann ist es wirklich nicht schlecht gemacht. Also ich finde es grafisch und so, finde ich es eigentlich wirklich recht cool. Dann. Ja komm, das langt mal, mehr muss ich jetzt nicht kaufen, oder? Kopfbedeckung, schwarzes Tuch, Horn, schwarzes Tuch hinten. Aha, so, das sind die Tücher. Gott, sieht scheiße aus, ey. Ich habe es nach 10 Minuten wieder gelöscht, gar nicht mein Fall. Ja, ich glaube, man darf es nicht mit dem Original-Game vergleichen, denke ich. Ich bin einfach so mit dem CJ an sich, wie er aussieht, bin ich nicht so zufrieden. So der Hals und alles sieht auch ein bisschen, eben, wie gesagt, ein bisschen krüppelig aus, aber sonst finde ich es eigentlich okay. Do So. come again, sir. Don't make me slap you, Holmes. Don't make me slap you, Holmes, okay. Aber der Beat ist noch geil. Wenn sie nicht immer würde abschmieren. I could drive as well as CJ, man. I'm telling you. Yeah. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man, but you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Das Sweet sieht einfach so scheiße aus. Hey, you know Er something? sieht so You right. scheiße aus. Yeah, CJ, you can drive, homie. He's tripping. Who you think you touching, homeboy? Where we going, homie? Rolling Heights Ballers Country. Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this. Hey, ich weiss nicht, ob sich die Autos anders, wow, ob sich die Autos anders steuern oder ob sie immer noch die gleiche Fahrphysik drin haben. Nein, es ist wahrscheinlich schon ein bisschen eine andere Fahrphysik. Yeah, I weiß Ballers nicht. Turf. You dogs ready? Yeah, for sure. I'm ready. Carl, just Voice concentrate on lines the sind noch die drive, and we'll gleichen, ja, take ja. care of the shooting. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. We dead meat. Stab out of here, CJ. Ah, perfekt, der hockt einfach auf meinem, der ist einfach auf meinem Auto oben mal eins gestanden, easy. Let's roll. That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools. Move it, CJ. What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap 'em. Speed up a little. We sitting. Smash that. Der hat eine Spraydose in der Hand gehabt. Wie blöd. Wie dumm. Der hat eine Spraydose in der Hand gehabt und hat mit der Spraydose rumgeschossen. Es ist aber ein bisschen laggy, dunkt es mir manchmal. Also wenn du ein bisschen schnell fährst, packt es ein bisschen um. Aber werden eh noch ein paar Updates kommen für das Game. Es läuft nämlich noch nicht so rund, habe ich das Gefühl. Weil die Anforderung fürs Game ist ja nichts. Und kann ja nicht sein, dass wenn ich alles auf hoch habe, dass es so laggt. So. Gehen wir wieder back in the hood. Yeah, Grove is back, man. Grove is back. Yeah, for sure. They was slipping, man. Man, I'm shocked you didn't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead? You're down with the Grove and the Ballers know it. So watch yourself from now on, CJ. Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later. Here, take this. Go get yourself some beers. Also Lip Sync ist erfunden worden in dem Game. Die Mühlen bewegen sich schon lange und die Voice Line kommt gar nicht. Sweet! Sweet! Smoke! Damn! Shit. Where all the Ah homies nein, at? noch nicht. Fuck they at? Nachher nochmal schnell kurz ins Gym gehen, zum richtigen Fett zu werden in dem Game. So ein abgemagerter CJ sieht einfach nicht geil aus. Hey, Carl, no time to chit chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto. Oh, for sure, man. Hang in there. Pronto! To get heated. Pronto! Ha! Hure schlechtes Aim, Alter! Ja, jetzt ist das Auto despawned. Yeah, this is Jack. What the fuck? Was war jetzt da für ein Sound gewesen? Brrr. Okay, ich glaube, das hätte nicht sollen so sein. Oh, Vagos. Oh. Yeah. So. She punk. Ja, jetzt wird zuerst Munition aufsammeln. Irgendwie habe ich das Gefühl, du stirbst so schnell in dem Spiel. So dreimal gekillt worden, das halbe Leben weg. Seville family on our case, nigga. Ja. Aber ich meine, sie sind das Drive-By verbessert. Ich meine, ich kann jetzt auch aus dem Auto rausschiessen, so wie in GTA 5 auch, aber scheinbar nicht. Shit is crazy, bro. We gotta bring the families back together. Wow. She got a sister, CJ. You want her number? CJ, you asshole. CJ, you asshole. I see you inside, baby. Man, this sex shit is killing the family. Der ihr Blick. Der Blick ist so komisch gewesen, so. Hey, I got unfinished business. Big Oh, love. es ist einfach weg. Es hat sich einfach weggeportet. So, jetzt machen wir Rider-Missionen, die sind immer die schlimmsten gewesen. Damn. What you doing? Digging graves? Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things. What things, fool? My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn. Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga. What you Let waiting it for? go. Look. Ryder, Mann. Ich weiß, was ist, was GTA gespielt habe. Fool. Ich habe den Ryder immer so ein geiles. Auf dem Nummer steht einfach Swag. Ich weiß, als ich GTA San Andreas erst mal gespielt habe, ja Ryder immer so einen geilen Skin gefunden. What is this? Und dann nachher ist er gestorben. Also musst du ihn ja killen, weil er ein Verräter ist. Ey, die haben mich so. Ich dachte so, Alter, das ist so ein Drecksgame, Mann. You can't stop Das hat me. mich so angeschissen, ey. Das hast du umnieten dort. Wow, die Wolken sehen ja hure krass aus, merke ich jetzt gerade. Wow, hoppala. Die Wolken sehen echt gut aus. Ich mich wundern, wie es aussieht, wenn es regnet hier in diesem Game. Mal. Let's storm the place. Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out. Yeah, I got it ninja style. Right. Come out, you old bastard. Shut up! Oh, You can't stop bastard! me, you buster Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch. Get out of my way. Da musst du reinsneaken, wo mit dem PC einfach gar nicht möglich ist. Hä? Was ist mit meinen Haaren los? Der hat ja die Augen offen. Perfekt. Ich glaube, jetzt hat sich einfach meine Frise geändert. Ich habe vor die Frisur bin ich. Ja, jetzt habe ich eine andere. Jetzt habe ich einfach mal eine andere Frise, jetzt ist es gegangen. Alter, ich bin vor beim Coiffeur gewesen, es hat nicht geändert gehabt, es ist einfach hure lang gegangen. Ja. Ah, jetzt geht der Lärm rauf. Und jetzt, wo ich einfach die Mission mache, hat es das Tor geändert. Keep it coming, CJ. Chillig. Oh Gott, ey, eben, es ist noch ein bisschen buggy, so wie es aussieht. Das ist irgendwie komisch gemacht, also ich checke da nicht ganz genau, was ich muss drücken, dass ich da kann schneller laufen, ohne dass ich viel Lärm mache. Immer W so antippen. What I tell y'all? He making a killing. Auf der PS ist es einfacher. You a natural housebreaker, homie. So, jetzt ist schon mal ab. Let's get up out of here. Nein, warte schon. Wenn wir schon da sind. Ja, kann man gerade, wenn wir schon da sind. Oh, wow, okay. Verdammter Sprung. Wenn wir schon da sind, nehmen wir es doch mit. Seriously, Okay. Ryder, man, you gotta give up them sticks. What? Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster? Forget it. Alles gut. Get you, fool. One day, you gonna wish you hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. And I ain't talking to you no more, fool. I'm the mechanic, bum. So. Aber. Wow. Da ist jetzt einfach Zeug noch drin. You see, I told you. Simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Jetzt nimmt es mich auf, weil da im Original-Game löst sich der Ryder einfach von dir auf. Jetzt würde mich wundern, ob das immer noch so ist. Oder ob sie es zugeschnitten haben jetzt. Jetzt siehst du ja, dass hinten wirklich Kleider mal hängen. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. All right, Holmes. Just think about what I said. Ja, es ist einfach immer noch gleich. Es ist so unglaublich, Mann. Es sind auch ein paar Monate, haben es gar nicht geändert. Es ist einfach immer noch der gleiche Käse eigentlich da. Oh Mann. Eine Taxi-Mission kannst du auch machen. Es gibt sicher auch irgendwelche Glitches, die da wieder immer noch funktionieren. Dann sicher auch nicht geändert und rausgenommen. Das gehen wir wieder ins Gym. Weil ich werde schon einen Muscle CJ machen. Und dann gehen wir zum Big Smoke. Bin auch gespannt auf Vice City. Dann wirklich, ich muss wirklich sagen, das ist ein sehr, sehr geiles Game. Das hat ja noch gehen, 45. Hätte auch schwerere können nehmen, aber egal. Aber wenn auch, weißt du, wir nehmen schwerere. Nehmen wir gerade das Schwerste. Und dann haben wir den schnellsten Muskelaufbau. Wie macht der Gym? Immer schwere Gewichte nehmen und dann schnell dicke Muskeln. Und Verletzungen. Oh Mann, ey. Eine neue Kampftechnik lernen. Du wirst noch muskulöser. Jetzt haben wir wieder den anderen Haarschnitt. Jetzt haben wir wieder den alten CJ-Haarschnitt. What the fuck? I'm gonna beat you silly. Ja. Ja, auf dem Velo hat er auch. Also ich lade, wenn die VODs nicht komplett. Okay, ich habe schon gemerkt, der fliegt die Baum rein. Wenn die VODs nicht komplett gemutet sind, lade ich die dann auf YouTube rauf. Musst du mal schauen, dort dann, der CJ auf dem Velo oben, sein Bauch ist einfach so. Also. Als wäre kein Bauch rum. Es ist so komisch ausgesehen. Es hat wirklich hier und da jetzt so recht viele komische Grafikbugs drin. Jetzt hat sie gewundert, jetzt habe ich wieder die Caesar-Frisur und jetzt habe ich sie immer noch. Jeffrey's been somebody's bitch Komisch. for the past 3 weeks, right? I know. Oh Gott, ey. Hey, Hey, What's up, CJ? What's up? What's up, man? Wanna go to prison? What? Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll? Yeah. Dort hinten kommt auch der, What Jeffrey der going Busch locked durch den up Wald. anyway? Der We'll Busch talk durch den about Wald. that later, man. Der Busch durch die Wand durch. Ah nein, mir jetzt die Cutscenes ein bisschen früher abklemmen, dunkt's mir. Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense. Don't worry about it. Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc. OG Loc! Low. Oh yeah, he's a real gangster now. I see. And what he do? Anything he can get thrown in jail for his career. Minimap ist einfach so komisch, weil sie jetzt nicht mehr so von oben ab so eine 2D-Ansicht hat, sondern noch ein bisschen vertikaler ist, dass du ein bisschen weiter hinten siehst noch auf der Map. Ist verdammt ungewohnt. Hey, there that fool go. Look at this fool, man. Perpetrating like he banging. Think he hard. Look at him. Hey, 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 hey! I know that fool can't be serious. Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loc, homie. OG, OG Loc! Ah, my bad. How was it though, homie? Man, what you think? How was it? Hey, chill out, dude. So what you wanna do now? Man, I Aber schön, wie er jetzt richtig auch eine Kette an hat und nicht die Kette eigentlich einfach auf der Brust I thought you so was going to, draufgeklebt ist und einfach gleich eben ist wie seine Brust. Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Oh, grad hure dunkel. Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Oh, ich sehe gerade, was der da raufnehmen vielleicht, oder? Da über, oder keine Ahnung, da rauf. Und so da bei die Mitte rein. So. Fool. Weil er würde die ganze Zeit Untertitel überdecken. Fassen wir jetzt mal zum Freddy seiner Hütte. What's your plan, big gangster? Now you a free man and all. Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician. Coming up in the world, huh? Just a stepping stone to greatness. Wow. Voilà. Oh, you hit that fool, baby. Oder? Jetzt kommt die Mission, die ich so hasse, ey. Man, this is the spot. Ain't this Vago's hood? Man, I don't give a shit. I'm gangster. Oh, Come on, let's gangsta. leave Loc to deal with Casanova. Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc. Okay, cool. I see you guys back on the set. You want something, G? Freddy, I've come for you, you motherfucker. Hey, Loc, hold up. Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass. Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster. You dropped your soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes. Hey, motherfuckers making a run for it. Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy. Hey, yo, back off me, CJ. I gotta protect Alter! my rap. Oh Mann, wie das aussieht. Ooh, chase me, chase me. Oh, chase me, chase me. I mess with girls and guys, so. Nein, oh Gott, ey. Oh, plötzlich fängt es an zu regnen. Ah, jetzt ist mir der Polizist reingekumpelt. Fast ass, not no slow ass. Wow! Shit. I thought you were king, coupon. Rom, bevor der Polizist mich abhaut! Alter. Oh Gott, ey. Get crazy if you can. Mann! Nein, der Log! Hey, don't keep up. Oh! Oh, motherfucker. Okay. Ja, so ein Mongo geht er einfach runter. Geht er einfach runter. Oh. Ja, eben, das ist da, wo ich hasse jetzt ein bisschen. Wenn du Säckchen tust, tut er manchmal automatisch jumpen. You want something? Freddy, Ist der andere nicht gestorben? Keine Ahnung, Alter. Er ist es einfach. Ooh, chase me, chase me. Psycho. Ah, Mann! Ich treffe ihn nie. So belastend. Es ist so belastend. Oh, jetzt. Oh mein Gott, die Brennspur. Lol. Jetzt ist er tot. Ah. Easy. Don't you say a damn thing, CJ. Was you lonely, Lo? Hey, I like a nice Lonely Loke. For real. Unlike you fake ass motherfuckers. Come on, gangster. Let's get back to the Grove. Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You want to ride anyway? Sure thing. Let's roll. Nein, jetzt sind wir einfach Take da. me to the burger shop in Marona Beach. You're the boss. Raus da, Oma. 'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby. Get on with that shit, man. Look at you. All muscly and shit. Man, I got 17s on the hand. Na, Regen sieht nicht mal so schlecht aus. Because I did it in the joint, it's square now. Yeah, I guess it is. Gangster. Gangster. Oh Gott. Braucht einfach ein bisschen laggy teilweise. Hier und da. Ruckelt es ein bisschen. Thanks for the ride, CJ. Aber weiss nicht Don't be wieso. a stranger, fool. Yeah, for sure. Ja, wenn I Sie see mal you schnell around. kurz die Einstellungen ein bisschen alle gleich mal schauen, wie es dann ist. Oh, da schnell kurz. Nehmen wir einfach weit. Nehmen wir das aber. Wenn man vielleicht nicht so weit muss generieren, ist es ein bisschen besser. Keine Ahnung. Ey, aber der Burger Shot dreht sich nicht mehr. Den haben sie rausgenommen. Normalerweise dreht sich der. Voll das Downgrade in dem Game inne. So, also. Fetzen wir mal zum Ryder wieder zurück in dem Fall. Ist immer noch ein bisschen laggy, keine Ahnung wieso. Jetzt probieren wir mal etwas. Ich weiß aber nicht, ob das schon geht. Aber ich weiß, es geht. Aber ich weiß nicht, ob es schon geht. So muss ich sagen. Wo muss ich da rein? So. Ah, es geht schon. Gehen wir mal da rauf auf den Tower und dann schauen wir mal schnell über die Stadt rein da. Fallschirm haben wir da auch schon. Krass, Alter! What the fuck? Du siehst einfach dort hinten San Fierro. Okay, krass. Da kommen wir jetzt gar nicht klar. Mount Chiliad. Dort siehst du Las Venturas. Alter, what the fuck? Die Map ist so gross. Also, er ist eigentlich wirklich gross. Aber irgendwie auch nicht. Und im Originalgame siehst du vielleicht höchstens, wirklich allerhöchstens bis zum Vinewood-Logo oder vielleicht bis zu dem Häusli. Alter. Habe ich mein Fotoapparat? Nein, habe ich nicht mehr, oder? Nein, nur die Sprühdose dabei. Ah, wie krass. Also fühle ich schon ein bisschen irgendwie, muss ich ganz ehrlich sagen, dass man so eine krasse Weitsicht hat. Aber wenn du es so siehst, hast du irgendwie so das Gefühl, so, Alter, GTA San Andreas ist einfach so ein kleines Game. Sogar unter so leichter Traffic, der fährt. Okay, krass. Aber da muss ich wirklich sagen, finde ich irgendwie schon noch nice. Ah, das Riesenrad dort hinten. Schon recht klein, gell? Ja, jetzt eben auch. So. Ha. Fallschirm, wie sieht der aus? Der sieht immer noch einfach aus wie früher auch. Ha. Schon krass. Und Fallschirm kommst du einfach immer noch gleich beschissen. Also eben so das Zeug haben sie wahrscheinlich gar nicht geändert. Das ist immer noch genau gleich wie früher auch. Das ist eine komische Spiegelung da auf dem Fallschirm. Hä, was spiegelt dort so komisch? Ist das der Fallschirm, der sich im Meer aussen spiegelt? Ich glaub's schon, hä? Ein bisschen, ja. Eben. Wird wahrscheinlich ein bisschen buggy sein an Teilorten. Aber sonst im Großen und Ganzen, also grafisch finde ich es noch echt geil, weil... Ja, das hast du halt nie so weit gesehen. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich weiß gar nicht, wie das Original aussieht. Oder wie es im Original ausgesehen hat. Ich sehe von daher, dass ich dort unten rechts, sieht man es, jetzt neben meinem Rucksack, unten an meinem Rucksack, unter dem CJ, sieht man so einen grünen Fleck. Ich sehe von daher, dass ich dort das Graffiti übersprayt habe. Top. So gut. So. Ja, in GTA 5 geht das ein bisschen schneller mit dem Fallschirmfliegen. Oh krass, hier vorne ist schon der Schatten von mir. Ah, das ist aber geil. Also das ganze Schattengedöns und so ist schon cool gemacht. Jetzt haben wir das Graffiti. Kann ich schon machen. Das ist einfach immer noch gleich. Raus! So, gehen wir mal zum Ryder, machen wir nochmal eine Mission. Ja, ich weiss, es hat etwas am Hey, Mampfen. Ryder, what the hell you doing? Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my own. Strong. It's easy, fool. Man, don't do that. You'll saute the both of us. Morning, boys. Man, who you calling boy, fool? Well, what should I call you? Midget? How about prick? Prick. Yeah, prick works. Man, fuck you. Bitch, get out of here. Smells good. What's cooking? Where's mine? Man, just chill out, all right? Move. Yeah, sweat me. My wife loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a Alter, was ist los mit seinem Gesicht? On board, you boy. Der sieht so richtig verhangen aus. Oh Gott. Catch you later, homeboys. Asshole. Oh, Carl. Try not to kill any more respected police officers. Please. Crime has certainly gone up since you got back, kid. Just doing my part for the community. Your train's gonna be there in 5. Ah. Also, Zwischensequenzen sind teilweise ein bisschen komisch, muss ich sagen. You drive, CJ. Seeing as you missed the driver and all. Ah, not your shit, man. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man. Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then. Nah, I ain't rising to your shit, man. Good. Means you concentrate on the road then. Da hat jetzt auch ein bisschen Struktur You da wanna drin. give a homie a hard time Just trying to keep my soldiers alive, nigga. by nagging them to death. Watch the road, motherfucker. The road. Watch the road, man! Watch the road! That's a train, all right. Look like some North So, er steigt einfach raus, sehe ich. Oh. Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party? Look like Tenpenny told every gang in Southside. Man, we gonna smoke those ball assholes. Go check out the train, Alter, CJ. manchmal sind es einfach nicht One-Shot auf den Kopf. Da check ich nicht ganz, wieso. Normalerweise ist immer One-Shot gewesen auf den Damn, Kopf. what is that? Ausser der CJ veraimt richtig. Throw me some boxes, CJ. Oh, shit. Okay. I got it. Keep 'em coming. Shit, I nearly dropped that. Trying to kill me. Can't stop me. Oh, Okay, CJ. Idiot, fahr doch da. All I can carry. Hä? Hop in the car and Die ist stop auch now, runtergefallen. fool. Man, we got one time on our tail. Oh. Alter, 3 Sterne? Für das? Oder ist es aber, weil ich noch den anderen Typen überfahren habe? Ich habe es gar nicht geachtet. Get away, little bitch. Head back to Grove Street, fool. Er sagt einfach, er hat das Auto auch geklaut. Geil. Wow. Damn, homie, your stuff is tight. Yeah, you too, homie. LB's coming over to stash the shit. So. Okay, later. then. Easy. Die Mission gsi jetzt. For life, CJ. For life, you heard? Und irgendwie sieht man so leicht in die Hütten rein. Dann sind einfach so wie ein Raum ein bisschen. Sieht geil aus. Robbing Uncle Sam. Hey, Rod. Low. Rod. Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school. 'Cause you been dealing drugs, man, since the age of 10. No, that ain't it. 'Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors. No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real Die Wolken deal, sehen fool. Geil aus. Im Hintergrund sieht man gerade so schön ein bisschen eine Wolke. A genius. Der Mond sieht auch viel besser aus. Oh, yeah. Who has more straps than anybody? Who has all the Krass, wie straps? die Wolken aussehen. Gerade ein bisschen geflasht von denen. A man with a lot of guns. Shit, I give up. The army, my nigga. The army. Let's go. Yeah. Go hit Get the that out my face, Go man. hit the Like, you wet. know I don't fuck with Oh, that, come man. on, man. Come on. Buster. Buster. Immerhin hat es wirklich schön so, dass man den Wegpunkt setzen und wo man muss durchfahren, da finde ich super, dass sie das gemacht haben. How we get this van? It wasn't outside when I came through. My homie LB, he like a clockwork ninja. Real dependable. Unlike some of you motherfuckers. Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom. Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your Es homie. nervt mich ein bisschen, dass es so leicht laggt. Vielleicht muss ich noch ein Treiber-Update machen. This is the spot. National Guard Depot. Man, this shit look real serious. Are we up for this? It's National Guard, fool. Oha, wie die Konsolen aussehen, richtig Don't gut match the jetzt. Grove Street OGs. Get in there and open the damn gate. Ja, immer noch die alte Frisur jetzt. Oh, no. I'm scared. Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure. Get out the damn way, CJ. Ja, Alter, du Open the warehouse and über keep das Sieg the überfahrt mich motherfuckers fast noch. Okay, we in. Move it, Ryder. Oh, yeah. Oh. I watch our backs while you use the forklift to collect the crates. Ah, scheiße. Okay, homie, let's load this shit up. So. Huch. Wie viel müssen wir von denen an? Sechs oder wie viel? Ja. Mann, es hat früher ist es gegangen, da hast du beide miteinander nehmen, wenn du so genau in der Mitte gewesen bist. Yes! Come on, Alter, wie geil, es geht doch noch. Aber manchmal hast du, wenn ich gerade beide miteinander reingebracht, das müssen wir manchmal einfach so machen, da schnell. Zack. Nein, es geht einfach immer noch. Das finde ich geil, dass so Zeug noch geht. So. Shit, CJ. Shit. Shit, CJ. Shit. Woo! Geil, genau so ein wette ich's haben, hey. So, eine mit der ersten Kiste. Eine mit der zweiten Kiste. Come on, CJ. We got enough. CJ, get up front and drive us out of here. Keep his head down. Advance. Oh, shit, I got a gap. Er steigt einfach aus, obwohl dass wir da noch voll unter Beschuss sind. They got a storage garage up in Willowfield. Go! Damn, man, these idiots just don't give up. What's happening back there? These part-time soldiers got a chip on their shoulder. Nice rhymes, man. Hey, you real heavy. Nice Crush some rhymes, man. crates. All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at him. Oh. I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie. It mess with your mind. Oh. Whatever you say, fool. You don't know Und what's einfach eine going Platte. on. And what Wow. that mean? I ain't listening to no more of your bullshit. That shit was tight. Tight. Man, that shit was shit. Man, you say you down for the homies, but all you do is complain. Wie die laufen alle, ey. So, jetzt haben wir schon die Ryder-Mission noch gemacht. Hey, I'm sorry, man. Das war schon relativ tief gewesen jetzt. Gehen wir mal zum Sweet. Das wird jetzt wahrscheinlich die Mission sein mit dem Caesar. Ja, I'm ja. tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see. It just ain't right you seeing some cello motherfucker. Oh, what? A no good, narrow minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the south side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound His good, name girl. ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez or then. Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some. Hey, Magic Card, gut. Ja, ich gehe jetzt noch etwas dann reinzwitschern. So, ja, wir machen jetzt sicher die Mission und noch eine andere dann. Ich werde eigentlich die noch mit dem Big Smoke und mit dem Zug machen. All we had to do was follow the goddamn train, CJ. Das Game ist einfach so ein bisschen laggy noch. Also wenn es bei euch im Video oder im Stream ein bisschen laggt, das ist nicht der Stream an sich selber, sondern wirklich das Game. Es hat damals so ein bisschen Frame-Aussetzer. Ah, das kommt die Mission, ja, stimmt. Schon wieder vergessen, was So you kommt. must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom springs should see you hopping all the way home. Try her out. Du bist einfach schon geklopft hinten, weil er mit der Heckstoßstange am Boden You aufkommt. can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. Aber schon geil, wie sie alles ein bisschen ausmodelliert haben jetzt. Na, ba-na-na-na-na. Wow! Geil! So, mehr dürfen wir nicht investieren. Ah, wow. Schon kaputt hinten wieder. Perfekt. Ah! Boah, jetzt voll noch die Schlägerei da zu schmieren und. Ah nein, jetzt hat es auch aufgehört. Okay. Ah Gott, jetzt wieder die Frau rumlaufen, die einfach alles schüttelt vorne. So you think you can lowride? Well, let's see what you can do. Man, forget it. Ja, komm. Maximalen Einsatz machen wir. Los Santos is the illest city in San Andreas. Einsatz erhöhen. Du mein ganzes Geld Yeah, Charlie. Einsetzen. Let's go. Ich weiß aber nicht, wie es geht. Ah, okay. Okay, also gut, okay. Das ist anders jetzt. Früher hast du immer müssen die Pfeiltaste drücken. Jetzt schon gönnen, easy. Aber dann können sie jetzt so auch eine gekürzte Version rein tun. Weil das ist nämlich immer so lang gewesen. Ich glaube, das ist eine gekürzte Version dann, ja. Weil beim alten GTA hast du müssen viel, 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 viel mehr machen da. Ja. Ja, meine Muskeln sind am Abbauen. Easy. Das ist doch kein Beat läuft, normalerweise läuft immer so ein komischer Beat. Oh, jetzt sehen wir mal den Caesar, mal schauen, wie der aussieht. So since when has my brother been a lowrider? Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, Holmes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my Oh, sister. what is wrong with you? Holmes, you're Ja, acting like der she's your Caesar sieht woman, auch ein eh? bisschen She's with strange me, aus. cabrón. So chill the fuck out. I treat her good. Look, baby, don't start no shit. Don't make it worse. Órale, vato. Okay? Who's this pendejo? What? Pendejo. Dickhead. This dickhead is my brother. Easy, Holmes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. Nah, you fuck off. I'm talking to my sister. Carl! Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo, you lucky. That's right, you lucky Caesar spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Thirsty. Carl, what the hell were you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes. I love your sister. Ja, hat er für eine Tätowierung am I Arm honor her. dort? She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a Was ist mit dem problem with CJ me? Los? Ist Fine. er eingefroren We oder don't was? have to be Ah, jetzt friends. bewegt er sich wieder. But Kendall, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. Cesar Villalpando. Carl Johnson, CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe. Yeah, maybe. Wow! Alter. Ah, chill, Alter. You must make your mama real proud. So, also jetzt gehen wir mal zum Big Smoke, weil ich werde eben noch die Mission machen. Ah nein, ich muss noch mal schnell kurz das Gym jetzt da. Oh nein, jetzt ist etwas gegessen, wegen dem verlieren wir mal Muskeln. Weil der CJ am Verhungern ist. Warum? Da, das war noch der Dings, gewesen, der Caesar, der angerufen hat. What would Sir like? Dann komme ich wieder da rein, so, ja, hallo, ich bin's ja vom letzten Mal, wo. Wir kennen ja uns, du, ich und deine Schrotflinte. Huch, da hat es falsch drin. So. So, jetzt nochmal schnell kurz trainieren da, weil ich werde eben so einen Fetzer CJ wieder machen. So. Ich hab gemeint, es gibt sogar 60. Genau, 50, okay. 55, aber okay. Na dann. Dürfte jetzt ja nicht so ein Problem sein, weil das ist ja nicht viel für uns. Weil es jetzt so ein Tier schon. Oder 55 Kilo, schon noch echt viel. I'm gonna beat you soon. Only one of us walking away from this. Keep it up. Aber auch am Glühen, Mann. Come on, I can take it. Jetzt sind wir schon über der Hälfte. Du bist ein perfekter Athlet. Geil. Und jetzt laufen wir, glaube ich, auch anders. Jetzt haben wir nicht mehr so die Arme aufgezogen. Jetzt laufen wir irgendwie so in Fetzen. Ah nein, immer noch so. Okay. Hab nichts gesagt. Ich habe gar nichts gesagt. Jetzt kommt aber, glaube ich, das ist mit, wo wir nach Downtown müssen gehen mit dem Big Smoke. Running Dog. Könnte noch sein. Ich weiß es gar nicht. Asshole. Yo, Carl, see you around. Fuck they doing over here anyway? Punk ass police. Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl. Yeah, whatever you say. The gang is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby? Yeah. Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up. All right then, come on. Ah, ist das schon die Mission? Ah, nein, die Mission ist das. El Grando Smokio. What you want me to roll with you for anyway? No reason. I just wanted to get in the carpool lane. Oh yeah. Aber ich habe eine Idee, wieso das leckt. Jetzt ist mir gerade in den Sinn gekommen. Und zwar will ich ja da mal noch auf Fenstermodus gestellt habe. So, vielleicht leckt es jetzt weniger im Vollbildmodus. Yeah, me and her go way back. Way back. Ah, Smoke, you full of shit. Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin. Oh. Da, da, da. Ba, ba, bam. Bum, bam, bam. Du, du. Alter, die Reflexionen in dem Game sind abnormal. Willy's Snack Shop. My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talking. Man, I should have known. Hey, excuse me, Jose. Yo Jose. soy El Grando Smokio, and I want that grass. Comprende? Hey, fuck you, cabrón. What? Now that ain't nice. Coffee-o up El Guido before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Oh, man, let me get the heat. Fuck this, man. Fuck this. Get him, Smoke. Yeah, you gonna get that shit now. Get him. What you talk about? Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name. Remember the name. We gotta stick with him. CJ, this one's all yours, baby. Nur weil er nicht mag. Yeah, you got CJ bitch, huh? Oh! Easy. Dirty job, somebody gotta do it. So, kommt jetzt echt das mit dem Zug? Und nein, jetzt kommt auch nochmal eine andere her. Ja, ich würde mal sagen, wir machen da mal einen Break.